TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Ningkan 30 sose kebe keche atum kacheraipidet alongle puthot Ganesh Teron kachelongthuji aphan prekjam hamphang asong lapen settlement saikhi atum kacherap kacheto thurdunpa. Pini Jangmi niphai 26 arni Howraghat constituency keparlo Uttar Borbil Ringreng Jharni along ningkan 30 sose kebe keche atum Ganesh Teron alongle cheraipi bor-idetlo. Bangso aputhak Ganesh Teron pen lahai keche aso atum aphan kacheterekji aphan aphong aphong pachinilo. Bonta kacheterekredet ajok PGR VGR kachesong along aphi nangchiruirepin abangphu Litsong Rongphar, KATSSA, KSA lapen KSYC hamphang asong atum aphan kapachini ateng pen alanglitum lang charidunsi kepajokdunji aphan bor-idunlo. Laso along Phuloni Revenue Circle along saikhi kehoi atum ta cherap chetodunsi democracy asai klemdunsi pillar sompidunlo. Bangso ahut aphu ke-er mate police atum ta nangpaledunlo. Bonta alongle phelang alam ke police atum nangchejokdun nangne, athe Karbi Anglong district along longle phelang ajakong Karbi alongsi dochotpo amat pachedamruplo. Halapu longle ahemphu Ganesh Teron alang methang alongle chelong nangji pu kacherapdun hamphang asong atum aphan ta alangli ahin pen kachoro kapajirpon. Lason thakthak jongsi Karbi pu kachinghon kacherap chepate seroibomlo pulote ansose keche kebe arideng pen Karbi alongle phelang ansose jokponbompo. Laso KAAC atum ta kacherap kachetodun akenangsot puta hamphang asongja atum ningje rinti. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Social media through di pen lasi Karbi Anglong arat aphan chongduklo, cherap chetonei pusi Karbi Anglong arat atum neliphan social media along theklong pensi neliphan nangcherapdunlo. Lasi latum aphan abang neli ekdom puthekthedetlo, mane ning karong cho-ong. Pini lason neliphan nangchetodun apot, mane choro pikanlo. Nanglitum media through di pen ta, nanglitum ajoine pensi neli pini ta longle hima ta chechinilo, lapen chetheklonglo, pini ning arong pikanlo. Mane ning karong ta kopulo, ning thekthedetlo neli ta. Pini alam ke. Dak KSA, KSYC pen chenglok do-an asong itum chingrumsi nipho aphrang Ganesh Teron pu alongle dak keche aso atum cheraidet, dokholdet. Sami ha netum nipho aphrang abang pen ladak nangarju pen patta kadokave nangchek pen alanglitum aphan avepin pen ladak latum thang avepin document, proper documents avepin pen alanglitum daksi do. Dak do pen netum abang circle office along damlo, netum abang complain pilo je alanglitum aphan tongsekot pen ladak proper documents ave, ya documents ave pen illegal settler atum aphan netum tongsekot pen plungvek nangji pu netum akemang pensi nipho aphrang abang pen pini alanglitum dak circle office abitung atum pen pini dak longle amokha abang nangpunlo je lason keche kebe atum dak netum Karbi alongle si dak netum local hisap lo je Uttar Borbil ke 70% netum dak Karbi alongle si dolang dak. 70% dak Karbi alongle si dolang, lasi ladak ke komat ma kesung keboi do-an lapen Karbi alongle do-an tame nangbar nangponnon. Lapuson itum chechak prong kechokchelo. Nanglitum abang ni komat ma alongle phelang do tangte documents, proper documents dolo pu tangte pini ason pu tame nanglitum aphan dak live along pen nanglitum aphan nangchiningrilo je. Dolo pu tangte netum aphan nangbirta-iknon, netum abang nanglitum along nangcherapdunji aphan ke netum ke chesik-ikdinglo. Lasi lason longle aputhak Uttar Borbil along ke metuni ta chechak nangne, kaike ason pu pulo. PGR, VGR along sami VGR alongle ta dak do, sami VGR alongle ta paphichet, sami itum Karbi akhei alongle do-an pu sami itum abang chepajokvek nangji. Lasi do-an ave-an pu sami nanglitum abang nanghumri pen ladak pen nangpo. Lasi Nanglitum chini ateng pulote labangso keche atum ningkan ko-an pen aphrang pensi ladak kedolo? Ai, latum ke ningkan 10 ningkan 20 cholo, latum nangchethanji ke ha rit kepanhut pen puji, latum ke ulta phulta nangchethanji sami proper ekta documents ave. Atumi dik ason kevang kejo. Hadak IB dokok puri. Chibang huset alam lo. IB along anta alangtum si sok pun kejok nane. Kopi IB lo? IB, koson mene IB? PHIB. PHIB. Tame non theklonglo ke hedi lapu. Mirimsang lo dak sok do nane chainong hi kebui do sok chibirong pu. Lake private property kali mati tame department atum sami lason nangchelangli pen ajoine si bang hem atum hai hai sami latum nangcherai thiplo. Lason ning dukpik. Lasi dak department atum aphanta isi kechoningri kangtung abang ladak PHE department atum abe ladak nangchihumri pen nangchelang tha, ladak office staff kali document, proper document, pini a-file ke-ongsuk lilang dak, NRC boni pini ke-ongsuk lilang atum acholom la, lok mari chek theng dak, heno dak pu mati di, lasi la cholo alam. Iron abang chesonglo, prekjam hamphang atum pen jasemet pet Karbi chepathe chesonglo. Pini ilitum lapen anparta Karbi atum along akechokche, ning keduk abang ke lapu. Karbi atum non isi alam ke Karbi Anglong along komane along dampak thurpak kephlung namjat dampu ke aphrang pen laso atomon ke nelitum theklonglelang. Ta non ongdung asongja atum abang isi ani angthin kethe pen isi angdeng abang pini nangkaplo, nangbarlo, chetonglo. Halaso pen pini itum komane ahem damphlut damphlut si itum nangtum dak pen thurnoi damoi pu kepu alam ke lake joike kali. Bang ephan nupak penong nangkanghong pone. Kopi ketong kachesik pone pini dak ningkan 20 kedo kapathir tang atum si PR lapen VGR tame jokvek jokje tik ke Karbi Anglong ke tomon ke-er si japo. Lapen Uttar Borbil along abang. Uttar Borbil along abang VGR along ot-e pin paphophe pin anparta hala VGR along longle kacheraidet, VGR along grazing land along longle kacheraidet puke helo pi kelam lo. Karbi alongle chadi chadi patta otdong otdong tame dak Karbi alongle keche kebesum cherai thip, ot thip, rai thip. Halaso abangke ilitum abangke Circle Office, Council kachari atum hala abang mathanei. VGR kacheraidet helo pi kelam, kar dak Uttar Borbil along Karbi alongle penang an do, Karbi alongle thiri selam pidetlo, sai tiki pidetlo, cherai pi thip. Karbi atum an longle kachehang nam ajoine pen harlong pen kevar, ketheng kechok kidung abang si theklongji. Lasi non ke laso apor kalilo, komane abang puna pa pudop hai mai he ma halasi itum non kachelang dak. Lalo jasemet pen mang. Lapen longle abangke pini Teron hem aphan, longle abang kasanoilo, longle abang kepeklo. Halason thotsi pini dak Ingjai hem, komane Teron hem alongle ta lapusi nangbompo, lapu. La Teron hem alongle det chiri ko-an bak? Teron hem alongle ladak abang alanglitum abang chiri pho pusi kuta chiri pho sose. Ladak chiri throk, chiri nerkep ladak. Department ID dokok aphi kosonsi keche kebe atum longle kacherai lo. Laso abangsi isi abang katherak me melam abangke pini departmental land pini PHE office, PHE IB alongsi hadaksi han ke-e. Hadaksi sok kibui, haladaksi sokpun kibui, chainong kekok, bi kekok, han kopi ma anta hadaksi kesang abang amethang hem atengsi pinchong pini Karbi Anglong Autonomous Council pini nalo. Pini jongsi laso hem along jongsi pini komane Karbi si do pusen laphan phlung-etpo. Komane Karbi jongsi pini laso departmental along jongsi pini cherai sang laphan phlung-etpo, toi-etpo, tame pi apotlo, pini ke parok apotsi pini ke ardom thurong. Dorsing Ronghang kehai ahut si dak vanglo, itum chorolo alangliphan. Ta pini Dorsing Ronghang kehai ke alangtum aphan phlungpo pu kali, non abangke nujok abangsi dak hemso abangsi ron thurong. Lapen anparta ladak abangke Karbi alongle chadi chadi kacherai pivek pivek atum aphan kosonsi dak hemso keron bomlo block pen ta. Laso abang ta council atum chelangne ahokpet abangke. Lasi athepi abangke nelitum ahin pen ning aronglo, ning samlo, pen lason thotsi Karbi atum chingrumpet lapen arjap thi pen klemlo pen kehaihedet ke-un-edet ason ke ave apotsi klemlote un, arjaplote un, hala abang helo isi angthek pen lasi laso angtengsi angthun abang dam nangpo, PGR, VGR abangke lata chunvek nangpo, hala abangsi jasemet pen ke athepi. Hala asongsi chunche pulotangte lake non laso dak di la edon doni lapu langpon bom lamchot, PGR, VGR si amut pi athepi ke halalo, lapen jongsi hala jongsi chunche mene Karbi Anglong ke komane hem tong kiruji ne, tomon ke-er tong jabe ne hala abangke mo apor si thanpo, lapu. Tangte la kedolongpo ke MLA Dorsing mane? Dorsing Ronghang kehai dak karchak do. Lake kipu dak alamlo, chethan dak lake, non apor ke itum ke chepaturet, kat lam kaningje chereret, komane ning nang-oi lake pu alam non ke Karbi atum viphik kibu apor, elongri nangkangbo apor, kangchir kalang-et apor ke chep kachu baire di pu alam ta avelo, lake Dorsing Ronghang inut karchak ajoine si pini Uttar Borbil along keche atum pini cheplangsoi. Halake malo responsible pulote pini Dorsing Ronghang kehai. Lasi alangliphan sonson ke ne Karbi pu chipu bom. Halaphan Dorsing Ronghang kehai aphan sonson ke Karbi atum dona pangthek nai. Lachot kali, Team Karbi Anglong kachari atum aphan abang itum pangthek nai. Lasi amut pi abangke PGR, VGR abang chunche tik abangke la Karbi Anglong along abang longle alam kibang met melo. Hala jasemet pet ke. Abangke puthot kangbotang alongle pulo. Ingbodet seta chelong thulo. Lake aphrangsi nelitum ladak akechengsi KSA asong, lapen KSYC asong, lapen Nokbe, lapen KYA, lapen nelitum KATSSA hamphang asong. Song chelangsi, song ane pathethe pen kecheng ahut nanghumri vanglo. Lasi aphrangsi nelitum la hamphang asong do-an pen kachingrum lake Karbi pu aphansi chingrumlo. Lasi labangso aputhak abangke pini nelitum kaningje kangtung ke Karbi Anglong. Karbi Anglong arat aphansi choningri kangtung lapen choro kangtung lapen nelitum song atum thurpak pen le labangso alongle phelang ke kepachelonglo pu abangke nelitum labang le kipudamji ninghang kali. Pi apot ma le putangte labangke Karbi Anglong ning isi, ingthin isi, labangso alongle phelang chelong nangji pu labangso kachiningri lake Karbi atum aning isi kedo pen ajoksi pini Teron hem alongle abangke ilitum la circle officer atum pen pini ke la land map lo, ba pun lo, la demarcation nangkorilo. Lasi labangso aron ateng pen kelongji aphan alanglitum ingsaipo, labangso apilote alangliphan ahemphu aphan puthot labangso alongle kehodaiji aphansi chesik lo. Lasi laso aputhak lo pote kadokave an abangke non kachesong nangji apor, Karbi do-an abangke thurpak nangji apor. Lasi nelitum choningri abangke pini abangke Karbi Anglong asor kadokave ta aning keme, Karbi Anglong arat atum ning isi angthin isi kedo ajoksi pini abangke nangkechenglo je Ganesh Teron alongle abangke puthot alangli ningkan 30 kangbo chok, kangbo chok alongle pini chelonglo. Lahelo pini kachesong angtheklo, lake Karbi atumsi kachelonglo, netum le kachesong pu kali, rat atum lapen don atum. Netum ke nangtum aphan ajakong horang kaita nanglitum ahirjume, nanglitum rat atum abidi gyan si netum kar-i. Apot nanglitum non pen la-an suse East West Karbi Anglong along ladak Uttar Borbil chot a Bengali atum kali. East West Karbi Anglong a Karbi alongle si parok ahon atum ekethi varet. Ilitum mai kelang plot pen eber varet. Labangso abangke ilitum ta chechak joi nangnelo, chechak dorlo, kaima la aber, kaima ekedong, kaima bang akeng pak arum. Elong bak e Karbi alonglelo pute bang ekecheng nangkardep, bang eketur ekesak, bang kangton kengthi, bang police an pak aphan eke arplung. Chechak dorlo la. Lapusi Karbi atum ning isi donang, angthin isi donang, kachesong a right si kedo pusi right ateng pen pede nang. Ilitum ke dak ke tribal belt and blocks. Kaita neli ningjeverlo, kaita neli kepuverlo, Karbi atum ning isi donang, ning isi dolo tangte ilitum labangso akachesong kechunji pu abangsi ning kethe do, lapen nangchunbomlo, lapen chunpik alang. Karbi Anglong alongle an ke methang a right an abangke itum chelong-etji pusi ning kethe do, lake ahokpet abangke Karbi Anglong arat ahirjume do, lapen Karbi atum an ke ning angthin isi isi do pu angthek abangke chepaklanglo nang pu abangsi nelitum ahin pen ke ningje pon ingtung. Lahelo.